Mesdames et messieurs, bonjour ou bonsoir. Ridjusu zenga wezi hatru harimwa télévision yahanyu préférée. Ritsingilie mwana mshe hatru tsoyi, wekao ripvanuliwa ukana hali no ulo ni gandra, randze ridjuwe maelezo zaidi, ayizo kweli hayizo ntrabo. Mwana mshe hatru nga wana mbongo uro wa kazi ze salamu. Assalamu alaikum, tringo djitukufu. Handani ndo humbishilani marahaba. Apvo mwafanya ze jitihadi zahanyu, mwadjuse mindru yahanyu, mandroshe. Apvo nge ni sawa ukana, tsisanga mistari. Ayizo kweli zo ndrongo zamba ukana ndo hundrwa ni gandra. Zindrongo bo, zindrongo ili zadjiri, wala mimi ndjakana djuwa ka na gandra. Ah, hono kudji gandra? Mana mimi tsidji mndru gandra. Awo, yo nde mana hau? Yo nde mana. Ah, yo nde mana. Sha kutsushindwa harambu ukana undrwa ni gandra hau? Aho, kaya, katsilolwa ni mndru wahe lo. Tsuzidjuwa mwando wala mwiso. Ehe, aye mndru mono na yapvasa wo mdaho. Mane mndru mme amlola kutuyelwa, wapo hagine. Ah, gine, bade nde magandra avumbulwao, sababu wanu mwe Isilamu. Isilamu, alhamdulillahi rabbil alamin. Sho shiumbe sha Mwenyezi Mungu. Ah, d'accord. Releze maelezo mendji zaidi, nirelewe, hususwani ukana kudja kudjuwa kana ngulolwa ni gandra, sha udjo wodjuwa ba kanuka, ngulolwa ni gandra, inga mndru hindri? Sha ndrongo zadunga yapvo, ngamdjo utsaha maelezo zaidi ba, tsodjuwa ngaritsina nafasi haku, mndru harengo no wakati. Hayizo wananyasi watukufu, nde barnamaji hatru, unu kaza kifu pvanu, hakene mwana mshe hatru, kadja kudjuwa kana halolwa ni gandra, sha hakudjuwa kana halolwa ni mndru ka mndru mwingine, Isilamu, alhamdulillah rabbil alamina. Izo zinu baka ya ungu shukuru Mwenyezi Mungu, oye ni kaza djema pia salam, ahsantum, ma salam. Tuka marahaba, ndo hakana baraka ba, utsodjuwa nka